Je m'appelle Daniel Smythe. Je suis en charge des relations avec les médias au Musée canadien de la nature. C'est ici que les visiteurs peuvent bien apprendre sur la flore et la faune du Canada. Le musée est abrité dans un édifice patrimonial. C'était vraiment construit pour abriter le premier musée national au Canada. Au fil des ans, il a siégé la Commission géologique du Canada, ce qui est devenu maintenant le Musée canadien de la nature, aussi le Musée des beaux-arts et le Musée de l'Homme, qui est maintenant le Musée de l'Histoire. Donc ici, on a sept galeries permanentes qui présentent les mammifères, les oiseaux, les insectes, bien sûr les fossiles, les dinosaures, la vie marine. On vient d'ouvrir en 2017 une nouvelle galerie permanente sur l'Arctique canadien. Donc, l'édifice a été ouvert en 1912, donc ça date de 100 années. Donc, il y a beaucoup d'histoires. On a hâte de vous accueillir ici. Bienvenue. Wid ad d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Ass-agi nerza-d ar Ottawa, tamaneɣt n Kanada, ilmend n yiwen n wurmud i d-ihegga uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa. Tirza-agi ad d-tili ɣer usalay akanadi n ugama, neɣ le Musée canadien de la nature. Ad nruḥ ad d-nemlil Docteur Kamal Xidas, d yiwen umusnaw aqbayli, u daɣenni d yiwen gar yimḍebbren usalay-agi. Ihi, yyaw ad d-teddum yid-neɣ. Ass-a ihi nruḥ-d deg warrac n uɣerbaz n tmaziɣt n Ottawa. Nruḥ-d ar usalay-agi n ugama, Musée de Nature n tmurt n Kanada, i wakken nexdem-asen yiwet tuffɣa, akken nxeddem kul aseggas. Atan ad ẓren ayen yellan, la nature, la faune et la nature. Nesɛa gma-tneɣ Kamal Xidas, c'est un conservateur et chercheur di lmusée-agi. Et puis, netta qui va organiser, ad yexdem tuffɣa-agi, ad sen-d-imesli sur les mammifères du Canada, les fossiles, les papillons, et daɣen, il y a un film 3D à la fin sur l'Amazonie. Nekk d Kamal Xidas, nekk d yiwen imḍebbren deg usalay-agi. Nekk daɣen d anegmay, qqareɣ, ẓerreɣ akka ɣef iɣersiwen. I ass-agi, fehmeɣ belli aɣerbaz-nwen ihegga-yawen-d armud-agi, ihegga-yawen-d ahil, anda ad teddum yid-i, ad wen-d-ssekneɣ quz iḥricen i d-nexdem ahil-agi. Aḥric amezwaru, ad t-nebdu s temzikent i yellan di tzeqqa-agi. Di tzeqqa-agi ad d-tafem iɣersiwen, iɣersiwen inefqaden, ur llin ara tura, ayen umi semman dinosaure. Ad twalim tiɣessatin, netta tiɣessatin-agi mačči d iɣes n ṣṣeḥ. Am uẓru, d azara. Iruḥ-as akk yiɣes-nni, teqqim-d kan talɣa-ines. Lameɛna, am akka tettwalim, tiɣessatin-nsen i d-ittbanen. Nekkini nniɣ-awen d anegmay ula nekkini deg iɣersiwen-agi. Acu d amazzay, nekkini ddehn-iw yerra ar wid yesɛan agejdu n weɛrur. Agejdu n weɛrur neɣ asalas uzagur, wagi akk d iɣersiwen. Anwa izemren i d-yini gar-awen, i d-yefk kra imedyanen, les exemples, uɣersiw yesɛan ajgu neɣ asalas uzagur? Anwa izemren i d-yinin kra? Iselman ttekkan ar iɣersiwen i yesɛan ajgu n weɛrur. Rnut-d ayen nniḍen. Ifrax neɣ igḍaḍ. Igḍaḍ sɛan daɣen ajgu weɛrur. Rnut-d ar wi ssnen wiyaḍ irkelli. Atan fkiɣ-awen-d sin iselman, fkiɣ-awen-d igḍaḍ. Akka am taɣaṭ, am uɣyul, am nekni, wigi qqaren-asen imsuṭṭaḍen. Wagi daɣen d tarbaɛt nniḍen neɣ d taggayt nniḍen i yesɛan ajgu. Ǧǧiɣ sin, ur ten-id-nniɣ ara. Izerman, imulaben, ar wacu i ttekkan? Ttekkan ar wid-nni yettmuruden. Wid yettmuruden qqar-asen amarud, amarud yettmurud neɣ imaruden. Les reptiles. Llan wigad itteddren deg waman, tteddren deg wakal. Akka am imqerquren. Amek i s-neqqar? Amek i s-neqqar i taggayt-agi-nsen? Amphibien, aɛṭik ṣṣeḥḥa, acu, anwa nniḍen? Ihi wigi-agi itteddren deg waman, itteddren deg wakal, qqaren-asen amankel neɣ amanakal. Wagi irkelli d xemsa teggayin i d-ittekkan ar iɣersiwen yesɛan ajeggu weɛrur. Iɣersiwen, les animaux, animals. Ma d-iniɣ aɣersiw, un animal, aɣersiw. Lḥut-d ihi yid-i, ddut-d yid-i akka. Dagi ad nɛeddi syagi bac ad wen-d-sekneɣ kan wigi-agi ur d-qqareɣ bu wacciwen-agi. Am akka wen-d-nniɣ, asalay-nneɣ yesɛa aṭas seg-sen. Wagi d ayen akken kan i d-nextar, nextar-d kan kra seg-sen. Wanda kan la di Gatineau, newwi-d kan ciṭṭaḥ. Dagi ayen akka tettwalim dagi, drus maḍi maḍi, acu kan nextar-iten-id bac akken ad wen-d-nesken amek neɣ ɣer wacu ttemcabin, neɣ amek gan wigi-agi idinuẓuren-agi i iɛacen acḥal imelyan ay akka. Ihi ad tettwalim, wagi ad wen-d-qqareɣ idinuẓur bu wacciwen. Acciwen-agi-nsen sɛan-ten ama deg uxenfuc, neɣ axenfuf, ama deg unyir.